Il croyait régner pour toujours, mais il a oublié une seule vérité. En Afrique, le trône n'a pas de racines. Il pousse sur la peur et meurt dans la trahison. Au cœur d'un pays africain marqué par la misère et la dictature, deux jeunes soldats rêvaient d'un avenir nouveau. Le premier, charismatique, face proche du peuple, portait la voix de la jeunesse et des révolutions. Le second, silencieux, stratège et méthodique, croyait que le pouvoir devait se protéger, même au prix du sang. Ensemble, ils jurèrent de libérer leur nation d'un régime corrompu. Dans la nuit du changement, leurs balles furent celles de la liberté. Le peuple dansait, les chants s'élevaient, et les deux frères d'armes se promirent de ne jamais se trahir. Les premières années furent pleines d'espoir. Écoles ouvertes, routes construites, drapeaux neufs dans les rues. On croyait enfin à une Afrique debout, fière et indépendante. Mais le pouvoir est un poison lent qui se glisse dans le cœur des hommes comme le serpent dans l'ombre. Le stratège commença à voir dans son frère non plus un allié, mais un danger. Ses discours populaires, ses idées de justice, ses critiques du pouvoir commençaient à déranger. Le peuple l'acclamait trop, et dans le cœur du dirigeant, la peur naquit. Les réunions devinrent froides, les regards méfiants. La révolution d'hier devint un souvenir lointain. Une nuit, le silence tomba sur la ville. Les rues furent bloquées, les téléphones coupés. Des coups de feu éclatèrent dans la résidence du frère du peuple. Et au matin, la radio annonça « Le héros est tombé. Le pays est sauvé. » Le stratège prit le pouvoir, promettant stabilité et unité. Pendant des années, il régna d'une main de fer. Il construisit, négocia, contrôla. Mais dans les rues, on murmurait encore le nom de celui qui avait rêvé trop grand. Et quand vint le vent de la révolte, il souffla fort. Les jeunes descendirent dans la rue, criant les mêmes mots qu'ils criaient jadis. Liberté, justice, peuple. Le vieux roi comprit alors que l'histoire venait de boucler sa boucle. Car en Afrique, le pouvoir ne s'hérite pas. Il se prête. Et il se paie toujours. Abonne-toi pour la suite.